Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws uas nej los koom kuv nyob rau hauv qhov live ntawm no na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no no ces kuv yuav los rho nej cov npe na. Nyob zoo rau sawv daws nej los hauv no no ces say hi rau kuv thiab seb nej ho puas pom kuv na. Hnub no thiaj yog hnub rho npe rau sawv daws na, hnub no yog vas thib 29. Hnub no no ces kuv yuav los rho npe rau nej no yom. Thaum nej yuav khoom ces kuv yeej hais rau nej sawv daws hais tias vas thib 29 lub 12 hlis ntuj xyoo 2023 ces kuv mam li yuav tag xyoo ntawd no ces kuv mam li los rho npe pub qhov nyiaj no ua khoom plig xyoo tshiab no na. Xyoo tshiab no mas yog thaum yuav tawm xyoo 2024 na. Ces hnub no yog vas thib 29, vas thib 29 ces tam sim no no ces peb sab Fab Kis teb ces yog tab tom yog 12 moos mus 37 tawm plaws vas thib 29 lub 12 hlis ntuj na, tiam sis nyob rau sab teb chaws Nplog no ces nws twb yog 29, vas thib 29 lub 12 hlis ntuj thaum sawv ntxov lawm yom. Ho nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces tseem tsis tau txog na, tiam sis mas kuv twb qhia rau sawv daws tias hnub no yog hnub kuv yuav los live lawm. Txawm hais tias tus tuaj koom tau kuv thiab tsis tau los yeej tsis ua li cas vim rau qhov tias kuv sau npe rau cov uas nej yuav khoom thaum kuv ua promotion ntawd. Qhov nyiaj khoom plig xyoo no kuv muab pub rau nej ces nws yog 6 lab nyiaj Nplog na. Ces uas kuv yuav muab cov nyiaj nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd coj los ua ib qho khoom plig nyob rau xyoo no pub rau sawv daws. Ces uas cov nyiaj nyob sab teb chaws Nplog ntawd los nws puav leej yog kuv li thiab, rau qhov tias kuv cov uas kuv muaj xeem qhab nyob rau sab tid thiab ces cov xws li Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, cov nyob rau sab Asia no ces lawv xa nyiaj tuaj rau kuv ces nqi xa nyiaj kim kim ces kuv kom lawv xa mus tso rau sab Nplog ces kuv mam li hais kom uas kuv cov txheeb ze sab Nplog lawv ho muab pauv ua dollar lawv mam xa tuaj rau kuv no ces kuv thiaj li muab nws hais ua nyiaj kij hais tias xyoo no kuv muab cov nyiaj los ua khoom plig xyoo tshiab rau sawv daws yog 6 lab nyiaj Nplog. Yog cov nyiaj nyob sab teb chaws Nplog txawm yuav nyob lub teb chaws twg los yog hais tias kuv rho tau nej lub npe no ces kuv mam li muab cov nyiaj sab tid coj los ua khoom plig rau nej no na. Ces tus thib ib no ces yog tau qhov nyiaj khoom plig ntawd yog 3 lab, tus thib ob ces tau yog 2 lab, tus thib peb tau yog 1 lab kij no na. Ces kuv twb muab tshaj tawm li ntawd rau sawv daws ua ntej thaum uas kuv hais rau nej hais tias ua promotion na. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej sawv daws na, nej leej twg los koom kuv hauv no no ces say hi rau kuv thiab yom, say hi rau kuv thiab. Hnub no no ces kuv kuj tsis muaj sij hawm los ntev ces kuv los me ntsis los rho hmoov rau nej sawv daws xwb, tsis paub hais tias nej ho puas khoom los koom kuv nyob rau lub caij no thiab yom. Tiam sis txawm li cas los, txawm nej los thiab tsis los los tsis ua li cas li na, rau qhov tias qhov no no ces tiag tiag ces kuv xav kom nej los koom kuv nyob rau hauv no es tom qab kuv los rho npe tas yog tias muaj coob coob tug no ces kuv kuj ho yuav muab ib qho nyiaj pub rau cov nej los koom kuv nyob hauv live no thiab. Tiam sis yog nej ho tsis los coob no ces kuv ho tsis muab thiab no na yom. Ces kuv thiaj li hais rau sawv daws hais tias yog nej cov uas muaj caij no los kuj ho tuaj koom kuv nyob rau hauv no no na. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, nej cov los hauv no ces pab share rau kuv na, pab share rau kuv. Hnub no no ces kuv kuj siv sij hawm li uas 20 tawm nas this los yog 30 nas this los rho npe pub khoom plig xyoo tshiab rau sawv daws xwb. Es yog hais tias leej twg ho yog tus muaj hmoo tau qhov nyiaj khoom plig kuv muab ua khoom plig xyoo tshiab xyoo no no los coj mus yuav ib qho khoom plig tsis hais qhov zoo li cas los yog qhov koj nyiam no yom, ib lub ris ib lub tsho los yeej yog, ho yog koj ho muaj nyiaj yuav tau lawm no los coj mus khaws cia ua nyiaj koob hmoov los yog hais tias coj mus khaws cia hais tias xyoo no koj yog ib tug uas koj yuav tshuaj siv tiam sis koj kuj tau ib qho nyiaj khoom plig xyoo tshiab 2024 yuav los no thiab no na. Ces qhov no yog ib qho uas kuv muab ua khoom plig rau sawv daws no na. Ces yog hais tias thaum kuv los rho npe ntawd es yog kuv ho rho tsis ncaj rau tus uas koj tos tos los ho txhob tu siab rau kuv thiab, rau qhov kuv nej cov npe no ces kuv yeej puav leej muab sau tso rau hauv lub tais tag nrho los. Ces uas thaum kuv los rho no ces kuv yeej muab nws do na yom, kuv yeej muab nws do kom sij xyaw kuv mam li los rho rau nej ntsia na, ok. Ces yog hais tias kuv ho rho tsis ncaj li nej lub siab xav los nej txhob chim vim hais tias kuv twb tsis ntsia qhov kuv rho npe ntawd thiab na, ok. Ces kuv los qhia nej hais tias kev rho npe no no mas nws yeej yog zoo li xeem hmoov tiag tiag thiab na yom. Ces kuv ho hais ib qho rau nej sawv daws, hais txog qhov uas kuv rho npe pub khoom plig no no ces tus uas kuv rho tau nej lub npe no los muab hais tias yog nej txoj hmoo tau, ho tus kuv ho rho tsis tau los txhob tu siab. Lub sij hawm thaum nej yuav tshuaj ntawd ces kuv twb luv ntawm cov nqi tshuaj pub rau nej lawm thiab na. Cov tshuaj no ces kuv puav leej luv txhua txhua hom li, tsis hais pob vov mem thi tshuaj poj niam lub plhaub liab liab kuv tuav ntawm no lossis hais tias pob nkaus thi tshuaj zoo lub plhaub ruaj ruaj ntawm no los kuv yeej luv nqi rau nej nyob thoob plaws txhua lub teb chaws li. Ho tshuaj pleev plhu, xab npum ntxuav muag lauj, tshuaj kho ntau ntau yam mob los kuv yeej luv nqi. Nej yuav yam khoom twg los kuv puav leej luv nqi ntawm uas ib nrab ntau ib nrab ntau pub rau nej. Puag thaum lub 11 hlis vas thib 9 los txog rau tam sim no lub 12 hlis ntuj vas thib 29 kuv puav leej luv nqi pub rau nej txhua leej txhua tug na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv tsis khoom los live ces kuv kuj los live tsis tau txhua hnub, tiam sis kuv yeej uas tso duab ua ntu zus qhia rau sawv daws hais tias kuv saum Facebook no no ces kuv kuj ho tsis muaj caij los tas li thiab no ces kuv kuj los tsis tau tas li rau saum no, tiam sis mas kuv yeej uas tso duab thiab kuv yeej qhia hais tias kuv yeej muaj qhov promotion pub khoom plig rau nej thiab luv nqi rau nej thiab. Yog nej yuav khoom ib qho los nej yuav tau ib lub npe los rho hmoov thiab. Ces cov uas nej pom kuv tso es lawv muaj ntau ntau lub npe nyob rau hauv cov ntawd los yog cov kuv sau lawv cov npe ntawd no ces yog lawv yuav ntau ntau yam na, lawv yuav ntau ntau yam. Tej tug ces lawv yuav ib hom no kuj txog li 40 tawm pob ces kuv kuj sau 40 tawm lub npe thiab. Tej tug no ces lawv kuj yuav ntau tsav ntau yam ces nws kuj muaj ntau ntau lub npe thiab, nws kuj yog li ntawd na. Ces nyias muaj nyias txoj hmoo thiab. Es hnub no no ces uas kuv ho muab qhia me ntsis li ntawd rau nej. Ces nyob rau hauv uas cov npe es kuv pheej sau ib qho rau nram qab los yog tom kawg hais tias US los yog Thai los yog Laos, Vietnam los yog China tej no na yom. Ces cov no no ces Australia tej no na, ces qhov no no ces yog kuv sau rau ntawm lub npe ntawd kom kuv nco qab tau hais tias tus lub qhab los yog tus customer uas nws yuav cov tshuaj ntawd, tus kuv rho tau lub npe ntawd nws ho nyob rau lub teb chaws twg. Ces tom qab uas nej ho tsis nrhiav kuv los kuv thiaj li paub mus nrhiav nej qhov chaw nyob los yog nej tus phone hu rau nej thiab no na yom. Zoo tshaj plaws no ces yog cov hluas no ces kuj tsis luaj twg, tab sis yog cov laus lawm no ces kuv yuav tau hu mus rau lawv vim rau qhov lawv tsis siv Facebook na, lawv tsis paub siv Facebook ces lawv siv phone hu xwb no ces yog hais tias kuv rho tau lawv lub npe no los kuv yuav hu mus qhia rau lawv hais tias kuv rho tau lawv lub npe seb lawv yuav yuav tshuaj los lawv yuav yuav uas qhov nyiaj khoom plig kuv muab no na, ces kuv yuav muab rau lawv qhov no nyob rau ntawm lawv xaiv thiab na, ok. Ces hnub no ces kuv los tshaj tawm me ntsis li no, lub sij hawm no kuv twb los tham me ntsis li no rau hauv qhov live no thaj tsam li uas 8 nas this mus 50 lawm ces tsis pub nkim lub sij hawm yom, rau qhov kuv kuj tsis muaj lub sij hawm ntau ntau thiab ces kuv siv lub sij hawm li 30 nas this los rho hmoov rau sawv daws xwb ces kuv ho los tham li no xwb ces kuv ho yuav mus txuas ntxiv rau qhov los rho npe kiag rau sawv daws xwb. Yog hais tias rho tau leej twg los nej ho txhob chim thiab na. Ces hais txog qhov rho npe no no ces kuv los rho tus ua ntej tshaj plaws na, tus ua ntej tshaj plaws kuv rho tau leej twg ces kuv yuav muab rau tus ntawd os, es qhia li ntawd rau nej na. Es saib nej ho puas hnov kuv thiab na yom, saib nej ho puas hnov kuv thiab. Tam sim no kuv tsis paub tias nej hnov kuv los tsis hnov li na, kuv qhov live nws ntsis nres os, tiam sis mas kuv yuav siv ib lub phone sab tom no coj los saib. Kuv yuav siv ib lub foos sab tom no coj los saib seb kuv qhov live nws zoo li cas thiab tsam pheej kuv tham tham rau nej tiam sis nej ho twb tsis pom kuv thiab na yom. Ok, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no no ces kuv yuav los rho npe rau nej kiag na. Nej cov npe no ces kuv yuav muab tso tag nrho rau hauv lub tais li kuv tso rau nej pom nyob rau ntawm no. Kuv twb sim muab tso rau hauv ib lub hnab lawm yom, tiam sis kuj tsis raws siab xav ces kuv kuj muab tso rau hauv lub tais no thiab. Kuv muab tso rau hauv no ces kuv yuav muab nws do do li nej pom ntawm no. Thaum kuv muab nws do do li no kuv tsis ntsia hauv lub tais no, kuv tsis ntsia hauv lub tais kuv tsawv tau leej twg lub npe, lub ua ntej tshaj plaws ntawm no. Ces yog kuv tsawv tau leej twg lub ces kuv yuav muab rau tus ntawd na yom. Ces tus ntawm no yog, nej twb pom lub npe kuv muab tso ib pliag kuv mam phoj tawm rau nej na. Tus thib ib ces tau yog 3 lab na. Tus no, tus thib ib ces tus thib ob, tus thib ob ces kuv yuav tsawv kom tas peb tug kuv mam muab cov npe los tso rau nej na yom. Tus tam sim no yog tus, tus no yog tus thib ob. Tus thib ob tus ntawm no nws lub npe hu hais tias, tus no nyob USA thiab tus no nws hu tias Npais Tsaab Khaab. Tus no yog Npais Tsaab Khaab yog tus tau thib ob, nws nyob USA na. Tus no kuv nco tau yog ib tug niam tais laus laus lawm yom, ib tug niam tais laus laus lawm. Ib tug niam tais laus laus lawm ces tus no kuv tau hu foos rau nws los yog tus yawm txiv laus laus lawm na, nkawd hu nrog kuv tham ces zoo nkaus yog li ntawd. Ces yog tus thib ib, tus thib ob ces tus peb tug na, ok, ces kuv rho uas peb leeg xwb os. Kuv rho peb leeg xwb ces kuv twb ib pliag kuv mam tso nej cov npe tawm hauv no na yom, kuv mam tso, pas tas kuv twb muab tso rau nej saib ntawd lawm thiab, ib pliag kuv mam li, yog nej cov pom tsis tag los yog tias pom qeeb zog no ces nej mam li kev nab cov saib na. Nyob zoo na, kuv qhov live nws nres lawm ces kuv rov qab los live tham me ntsis ntxiv qhov ntawm no thiab. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus ces uas daim live pas tas na yom, kuv twb rho tau li ntawd lawm no ces yuav li ntawd lawm xwb rau qhov hais tias no kuv yuav rho dua no los tsam ib pliag rho dua daim live no tsam ho tsis tau tus qub ho tau tus tshiab thiab no ces tus qub no ho tsis txaus siab thiab na ces uas kuv los live li no rho no ces ncaj leej twg ces muab rau tus ntawd xwb na yom. Ces tus thib ib na, tus thib ib pas tas kuv twb rho nyob rau daim live pas tas lawm. Daim live pas tas no ces nws nres lawm kuv tsis paub tias kuv saib seb Facebook puas npas thwm rau hauv no na, yog tias lawv muab tshem tawm no ces kuv mam li ua tshiab, yog lawv tsis tshem tawm no ces tej zaum kuv tsis rho lawm yom. Rau qhov tias rho tsam ib pliag ces no tiag tiag no ces ib tug tib neeg no no ces kuv rho uas kuv twb sim rov qab rho ib zaug tom kawg na seb tau leej twg los kuv rov qab rho zaum tom kawg nkaus na, nws tau yog niam Zeb dua thiab na. Ces niam Zeb no, niam Zeb ces thaum kuv xub xub rho, kuv xub xub rho no ces tus thib ib, niam Zeb nyob Thaib na, ces tau yog 3 lab nyiaj Nplog. Tus thib ob, nyob zoo los nyob zoo na, nyob zoo rau tus hais tias, nyob zoo niam laus, nyob zoo rau koj thiab na. Tus thib ob no ces yog tau tus hu hais tias Npais Tsaab Khaab nyob USA na. Ces pas tas kuv twb rho daim live pas tas lawm nws tu lawm ces kuv rov qab los tham me ntsis qhov no kom nej to taub yom. Kuv qhov internet nws nres nres kawg nkaus li qeeb tiam sis mas nej txhob xav li cas yom. Ces uas tus thib peb ntawm no no ces yog, no nws lub npe hu hais tias Sua Li USA yog tus thib peb na. Tus thib ib, rov qab hais dua, tus thib ib yog niam Zeb nyob Thaib teb tau 3 lab kij. Tus thib ob ces Npais Tsaab Khaab USA tau yog 2 lab. Tus thib peb Sua Li USA tau yog 1 lab na. Ces qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws. Ces uas kuv daim live pas tas kuv saib Facebook tsis tshem na, lawv tsuas muab kuv, kuv qhov live nres li kuv qhov internet nres nres xwb yom. Ces uas yog tias lawv tsis tshem li ntawd no ces kuv tsis rho dua tshiab os, tsam ib pliag ces nkawd cov lawv pom lawv koom ntawd na ces ib ntsis lawv tias ok kuv twb rho tau peb tug ntawd kuv rov qab los rho dua ces tsam kuv tsis xav muab rau lawv no na ces lawv ho tu siab rau kuv thiab na, ok. Es nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Yog nej los coob hauv no no ces kuv mam li muab ib qho los rho pub rau nej dua, tiam sis nej tsis los ces txhais tau hais tias tsis yog nej hmoov thiab na yom, nej tsis los koom kuv twb qhia rau nej tias qhov nyiaj khoom plig kuv pub rau cov uas yuav khoom los kuv yeej pub, ho hnub no kuv los live yog hais tias muab coob coob los koom kuv nyob rau hauv no los kuv mam li muab ib qho coj los rho pub rau sawv daws thiab no na. Ces uas tus niam Zeb nyob Thaib no yom, thaum zaum thib ib kuv rho nws, kuv rho nws zaum thib ib los nws kuj tau thib ib thiab. Zaum thib ob ces nws tsis tau, zaum thib peb tsis tau, zaum thib plaub kuv lam rov qab mus tsawv nws lub npe kuj rov qab tsawv tau tus tias niam Zeb thiab yom. Ib tug no ces yog nej yuav ntau ntau ob khoom los yog ntau ntau yam khoom ces nej muaj ntau ntau lub npe nyob rau hauv lub tais kuv rho ntawd na. Ces nyob rau kuv tsis xav yog tab sis thaum kuv mus tsawv tau no yom, thaum qhov thib plaub kuv rov qab mus tsawv tau na yog niam Zeb dua thiab na. Ces qhov no no ces tej zaum yog nws hmoov thiab na yom, nws hmoov thiab. Kev rho hmoov no ces nyob rau ntawm tus tib neeg uas nws muaj hmoo thiab na. Ces nej cov uas tsis tau los nej txhob tu siab thiab, nej cov tsis tau los nej txhob tu siab na, rau qhov tias thaum nej yuav khoom kuv twb ho luv nqi rau nej lawm. Yog muaj coob coob los koom kuv hauv no no ces kuv muab nej rau nej twm, kuv mam li muab pub rau nej ib leeg ib xeem nyiaj kij los yeej tau na. Yog hais tias nej cov los koom kuv hauv no na yom, tiam sis mas tsis muaj neeg los ne, tsis muaj neeg los ces tsis tau los. Ces uas kuv los tham me ntsis li ntawd rau sawv daws xwb yom. Kuv hnub no no ces yeej yog kuv los live los rho hmoov me ntsis li no pub rau nej sawv daws xwb. Es yog hais tias nej cov uas los koom kuv hauv no no los kuj no pab share qhov live uas kuv rho hmoov ntawd thiab. Hais txog kev rho hmoov no ces nyob ntawm tus muaj hmoo thiab, tej thaum no ces kuv twv lej los tej tug no mas twv yeej ob zaug li thiab na, ho tej tug no los zoo nkaus li yus tsawv muaj npe ntau ntau los yus pais tsawv los peb tsawv ncaj tus ntawd li thiab no yom. Nws cuag li yus saib tiam sis yus tsis saib thiab nej yeej pom tas kuv rho thiab na. Ces yog tus kuv rho tsis ncaj nej los txhob tu siab thiab os. Es yog tej thaum kuv los live yog tias muaj coob coob no los muaj tib neeg coob coob los koom kuv no los kuv mam li muab lej rau nej twv. Es yog nej cov xav tau tshuaj los kuv mam pub tshuaj, cov nej tias kuv twv es kuv muab nyiaj rau nej yuav npav txawm me ntsis ib ob xeem xwb los nej tsis xav li cas rau kuv no los kuv mam li muab rau nej ua kev lom zem, peb mam li sib koom nyob rau hauv no thiab na. Es no xyoo no no ces yog tus nej ho tsis tau qhov khoom plig kuv muab rau xyoo no los nej ho txhob tu siab thiab na. Es yog ib yam li hais twb tsis yog kuv xaiv ntsej xaiv muag muab thiab na yom. Thaum kuv pais tsawv ntawd kuv yeej hais tias tsawv tau leej twg ces kuv muab rau tus ntawd thiab. Ho yog tus kuv ho tsawv tsis tau los thaum nej yuav tshuaj kuv twb luv nqi tshuaj rau nej lawm thiab, es nej ho txhob tu siab rau kuv thiab os. Es hnub no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus xyoo 2024 yuav los lawm kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg los kom tau raws li lub siab xav thiab na. Es yog hais tias nej ho xav yuav yam tshuaj twg los nej kuj sau ntawv tau, yog nej pom kuv daim live thaum kawg no, yog nej ho xav yuav cov tshuaj twg no los kuj sau ntawv tau rau kuv. Yog nej pom daim live no no ces kuv yuav muab tus nqi promotion qhov nqi pheej yig no xaus kawg rau hnub vas thib 28 nag hmo lawm, tab sis yog nej los pom daim live no no ces kuv muab qhov nqi promotion rau nej hnub no tau na, hnub vas thib 29 no, tiam sis tsis muaj npe rho hmoov lawm xwb os, tiam sis mas kuv muab qhov nqi promotion rau nej tau tib yam nkaus na. Ces cov tshuaj nws yeej muaj nyob rau Tam sim no cov tshuaj muaj txhua txhua hom ces yog nyob rau sab teb chaws Nplog lawm xwb. Nyob rau Nyab Laj teb nej pheej sau ntawv rau kuv hais tias xav tau kuv tus tuam them nyob Nyab Laj no ces nram Nyab Laj tsis muaj tuam them lawm na, ces kuv xa khoom Nyab Laj hauv teb tuaj rau nej tab sis nej lawv them nyiaj ua ntej rau kuv, nej them nyiaj ua ntej rau kuv, kuv mam kom lawv xa khoom rau nej vim rau qhov tias kuv tsis yog nyob rau Nyab Laj teb ces yog kuv xa khoom tuaj rau nej ua ntej tsis Nyab Laj yuav nqa khoom rov qab los rau nram los qhov chaw xa khoom tsis muaj neeg nqa qhov nyiaj ntawd los rau kuv na. Ces qhov no yog ib qho nyuaj, yog nej yuav no ces nej them nyiaj ua ntej rau kuv ces kuv kom lawv xa khoom sab Nyab Laj hauv teb ntawd tuaj mus rau nej, ces tuaj txog nej ces nej cia li txais tshuaj lawm xwb. Ho yog nej yuav ua li hauv teb chaws Nyab Laj lawv nqa tshuaj tuaj txog nej, nej mam li nqa nyiaj los rau kuv no ces thaum uas Nyab Laj nqa qhov nyiaj ntawd rov qab los txog rau ntawm qhov chaw xa khoom ces tsis muaj neeg yuav muab xa tuaj rau kuv na, ces nej qhov nyiaj tuaj tsis txog kuv es kuv qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws. Yog nej leej twg xav yuav khoom no los kuj txhob ua siab deb, ua ib yam li cov uas lawv ib txwm yuav khoom ntawm kuv, nej xa nyiaj rau lawv ib tug tais khuam hauv Nyab Laj koj no ces lawv mam xa qhov nyiaj ntawd rau kuv, tiam sis mas kuv yuav kom lawv xa khoom tuaj kom txog rau nej na. Qhia li ntawd, ho nyob rau sab Thaib, Nyab Laj teb, Suav teb, qhov twg los nej kuj tuaj yeem yuav tau ntawm kuv, kuv mam li kom lawv xa, kuv yuav saib qhov chaw xa khoom pheej yig thiab qhov chaw uas seb nyob ze nej thaj chaw puas muaj leej twg muag nyob ze nej thiab na. Ces hnub no no ces kuv los tham me ntsis li no xwb yom, rau qhov kuv kuj tsis muaj sij hawm ntau ces kuv kuj muab ib qho sij hawm me ntsis los mus rho hmoov li no xwb. Lwm lub caij yog kuv muaj caij no ces kuv mam li los nyob laij muag tshuaj thiab ho los tham lwm yam tshuaj qhia pub rau nej thiab. Hnub no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, peb mam li sib ntsib dua na. Foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.